Nyob zoo na yog, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg los yog tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws uas mov thiab tshua. Zoo siab ntau hnub no kuj muaj lub caij lub nyoog zoo rov qab tau los mus ntsib nej dua ib zaug ntxiv nyob rau saum huab saum cua no thiab. Kuj yog tias lub sij hawm caij nyoog dhau los ntev ntev no lawm uas tsis tau tawm los mus hais dab neeg neej neeg los yog sab sij huam tso rau nej tau mloog li lawm. Twb yog hais tias muaj ib tug phooj ywg yog nws kuj thov thov kuv tshooj YouTube no kawg nkaus li. Nws kuj hais tias kom muab rau nws coj mus ua ib tug seb zoo li cas. Ho kuv los twb tsis tshua muaj sij hawm coj los mus ua video tso rau hauv thiab, ces muab rau nws ua no na yog. Yog li ntawd kuv thiaj li muab kuv tshooj YouTube no rau nws coj mus ua ib ntus no lawm. Tab sis nws kuj tsis pom qab yuav ua dab tsi tso rau hauv thiab yog nws kuj txiav lawv cov duab los yog txiav lawv cov nkauj coj los mus tso rau hauv xwb. Yog li ntawd lawv thiaj li muab kuv tshooj YouTube no kaw lawm na yog. Ces thaum lawv muab kaw li ntawd nws kuj rov qab sau ntawv rau kuv hais tias YouTube lawv muab kaw kev nrhiav nyiaj lawm yog. Es yog tias kuv tsis xav li cas no ces kom kuv rov qab ntxiv ib nrab nqi rau nws tso, es nws rov qab muab kuv tshooj YouTube rau kuv dua. Yog li ntawd kuv thiaj tsis pom qab yuav ua li cas yog kuv thiaj hais rau nws hais tias tsis ua li cas. Yog hais tias nws xav li ntawd los cia kuv rov qab xa ib nrab nqi rau nws tso, es kom nws rov qab muab kuv tshooj YouTube rov qab los no yog. Yog li ntawd nws thiaj li rov qab muab kuv tshooj YouTube los lawm nawb. Es txij no mus kuv yuav rov qab tawm los mus hais dab neeg neej neeg los yog sab sij huam tso rau peb tau mloog txuas mus ntxiv. Es kuv vam thiab cia siab tias txij no mus kuv ib tsoom mloog los yog tsoom phooj ywg sawv daws nej yuav caum kuv thiab yuav txhawb nqa kuv zoo li yav tag dhau los. Es txij no mus kuv yuav rov qab los mus hais dab neeg rau nej tau mloog nawb yog. Es xws li hnub no kuv kuj rov qab los mus npaj tau ib txoj ntawm no thiab muaj lub npe hais tias wb txoj kev hlub tsis raws li siab xav no na yog. Es kuv muab tham txog li nram qab no, seb ho yuav tshwm sim tau txaus tu siab thiab mob siab npaum li cas. Yog li ntawd txij no mus peb los sib cog mloog tau. Lub sij hawm twb dhau los tsis tau ntev tsis tau pes tsawg xyoo no, xws li nyob rau xyoo 2010 ntawd xwb ces txawm muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Nus no. Nyob li ntawm Nus, nws kuj yog ib tug tub hlob rau ntawm Nus niam thiab Nus txiv nkawd kiag. Ces Nus los nyuam qhuav loj hlob kiag tiav tiav ib tug me nyuam tub hluas nto nto nraug lawm thiab ntag. Nus niam thiab Nus txiv nkawd txawm hais rau Nus hais tias, Me tub, tam sim no koj los twb loj hlob tiav txiv li ko lawm, es koj los twb tsis kawm ntaub kawm ntawv dab tsi li lawm thiab. Ces kav tsij mus yos mus nrhiav seb ho puas muaj tej tug hluas nkauj qhov twg koj nyiam, ces kav tsij yuav los mus pib koj lub neej los mus npaj koj lub neej, es tsis txhob nyob ua kab ua khuav li ko lawm. Nyob ua kab ua khuav li ko, ces lub teb lub chaw ntsia yus tsis yog ib tug neeg txim txiaj, tsis yog ib tug neeg tsheej haj, es kav tsij mus nrhiav nyab los mus npaj koj lub neej los mas. Nus niam thiab Nus txiv nkawd txawm hais li ntawd rau Nus, ces Nus thiaj hais tias, Ua li ntawd los mas niam thiab txiv, yog tias neb xav li ko no los kuv twb yog tus tub hlob thiab tseem tshuav cov yau coob coob ob peb leeg thiab ces cia txog lub paj tsiab 30 xyoo tshiab no es kuv mam li mus yos mus nrhiav seb ho puas muaj tus twg kam nyiam kuv thiab ho txaus kuv siab no ces kuv mam li yuav los mus ua poj niam. Ces Nus, nws tseem teb li ntawd rau Nus niam thiab Nus txiv lawm. Ces lawv txawm sib tham tso tseg li ntawd, lub sij hawm twb dhau los mus tsis tau ntev tom qab no, dhau ob lub nyuag hli xwb ntag, ces nws txawm los mus txog ntua rau peb Hmoob lub paj tsiab 30. Tej tub tej ntxhais tuaj mus pov pob nqaum paj nqaum nruas, sib txuas kwv txhiaj lus taus mas yam lom zem xauv npo. Ces Nus thiab Nus lawv cov niag kwv tij nyob koom zej koom zos nyob rau hauv Nus lawv lub zos ntawd, lawv txawm sib teem sib tham hais tias nyob rau hnub ntawd lawv yuav mus ncig pov pob ua si tham hluas nkauj ua si no. Ces nyob rau hnub ntawd lawv thiaj li cuab tib ntxo caij tsheb cav mus thaj tsam li ntawm 3 xuab moos kev nkaus ntag no na, kuj yog qhov uas deb kawg nkaus lawm thiab no. Ces lawv txawm tuaj mus txog ntua rau ib lub me nyuam zos. Lawv nres kiag tsheb cav nram no, ntsia mus rau pem lawv lub tshav pob pem, ua cas txawm pom muaj plaub tsib tug hluas nkauj sawv pov pob nyob pem tshav pob pem. Tib co loj siab ntshua zoo zoo nkauj tas zog li ntag. Ces Nus lawv txawm sib tham hais tias, Ub, ua cas pab hluas nkauj pem yuav zoo nkauj ntxim hlub ua luaj li. Peb sim mus nrog lawv pov pob sib txuas lus ib nyuag pliag soj. Thaum lawv sib tham tau li ntawd ces lawv pab nyuag kwv tij ntawd thiaj li txav zog los rau pem lawv lub niag tshav pob pem no. Ces Nus nws txawm cia li tsa ncauj noog kiag cov hluas nkauj ntawd hais tias, Cov muam, nej yog xeem Hmoob dab tsi thiab peb nrog nej pov pob puas tau? Ces cov niag hluas nkauj ntawd txawm teb rau Nus hais tias, Au, peb tag nrho yog nkauj Hmoob Yaj xwb os. Ces Nus lawv kuj yog Hmoob Ham thiab no. Ces Nus thiaj hais tias, Au, yog li ntawd peb nrog nej pov pob ib nyuag pliag puas tau? Ces lawv thiaj hais tias, Tau kawg los mas, los nrog peb pov pob. Ces lub sij hawm thaum ntawd Nus thiaj li txav zog mus ncaj ncaj rau ib tug uas zoo zoo nkauj thiab Nus tuaj pem no ntsia ces Nus yeej nyiam nyiam lawm. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces yog tias leej twg nyiam tus twg ces yeej txav zog mus ncaj ncaj ces mus nrog pov pob li lawm ntag os. Ces Nus thiaj li mus nrog tus hluas nkauj ntawd pov pob ib nyuag pliag ces Nus thiaj li hais tias, Tus muam, ua li koj lub npe hu li cas? Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li los teb rau Nus hais tias, Kuv lub npe hu ua Maiv, peb yog xeem Hmoob Vaj. Ces Nus nws thiaj hais tias, Au, li ntawd puas yog? Es cas puas tas nej hais tias nej yog nkauj Hmoob Yaj tag nrho no mas? Ces tus hluas nkauj ntawd txawm teb rau Nus hais tias, Au, twb yog pab viv ncaus sab tom no lawv yog Hmoob Yaj los mas, tab sis kuv yog Hmoob Vaj lawm os. Ces Nus nws thiaj li hais tias, Zoo kawg los mas tus muam, es ua li zoo zoo nkauj thiab ntxim ntxim hlub li nej ko, ho puas tau muaj tus hlub hlub thiab swm swm nco nco no? Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li teb rau Nus hais tias, Leej nus, peb ces phem phem nkauj dab dab tuag xwb os. Twb tsis muaj ib tug Hmoob nyob qhov twg yuav kam nyiam peb, yuav kam tham peb li es yuav ua cas muaj tau tus hlub hlub zoo zoo li koj hais ko na. Es ua li koj lub npe ho hu li cas thiab nej yog xeem dab tsi os? Thaum ntawd ces Nus kuj rov qab teb rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, Kuv lub npe hu ua Nus no, peb yog xeem Hmoob Xyooj, ho pab kwv tij sab tom no ces yog Hmoob Ham lawm. Ces Maiv thiaj li hais rau Nus hais tias, Zoo kawg los mas, ua li zoo zoo nraug li nej ko ho puas tau muaj tus hlub hlub thiab no? Ces Nus thiaj li teb rau Maiv hais tias, Maiv, yog hais tias peb muaj tus hlub hlub zoo zoo li koj hais ko lawm ces peb twb ncig tsis tuaj txog nej roob teb no los mas. Vim yog hais tias tseem tsis tau muaj es thiaj li ncig tuaj mus nrhiav seb ho puas muaj ib tug nyob qhov twg kam los yog peb tus hlub es peb thiaj li tuaj txog ntawm nej roob teb no. Ces Maiv thiaj li rov qab hais rau Nus hais tias, Nus, nej zoo zoo nraug es ntshe nej xaiv xaiv xwb os. Kuv xav mas zoo zoo nraug li koj ko ntshe hluas nkauj sib txeeb xwb os. Ces Nus thiaj li rov qab teb rau Maiv hais tias, Maiv, nws kuj tsis muaj npaum li koj hais ko thiab. Tab sis xyov ua li cas pheej tsis tau mus ntsib tus yus nyiam nyiam thiab nws nyiam nyiam yus kiag li, es thiaj li pheej tseem nyob zoo li no tsis muaj tus hlub nrog luag li os. Ces Maiv nws thiaj li rov qab hais rau Nus hais tias, Nus, yog li ntawd ces kav liam tsis txhob nrhiav nrhiav lawm os. Es ho tham peb seb nej ho puas nyiam mas, yog nej nyiam peb no kuj tham peb, peb twb nyiam nyiam nej thiab ne. Ces Nus nws thiaj li teb rau Maiv hais tias, Maiv, nej zoo zoo nkauj li ko es tsis txhob lam hais lus dag peb os. Tsam thaum peb nyiam nyiam nej, peb khib khib nej, peb tuaj caum caum nej txhua hnub txhua hmo, ces thaum ntawd nej yuav tig ntxub ntxub peb, nej yuav tsis tau zoo nyob tsis tau zoo noj nawb. Ces Maiv txawm luag luag, Maiv thiaj li hais rau Nus hais tias, Nus, kuv yeej hais tiag tiag los mas. Yog tias nej nyiam peb es nej ho ua tau li qhov nej hais ntawd ko los haj yam zoo li thiab. Yeej xav kom muaj ib tug hlub hlub zoo zoo tuaj caum caum yus, khib khib yus li qhov koj hais ko tiag. Ces Nus thiaj hais rau Maiv hais tias, Maiv, yog hais tias koj hais tiag tiag no kuv nyiam koj lawm hos. Ces Maiv nws kuj rov qab teb rau Nus hais tias, Yog koj nyiam kuv thiab ces kuj los sim tham nrog kuv mas, kuv los nyiam nyiam koj kawg thiab tiag. Sib tham mus ib ntus seb ho puas mus tau ua ke. Tsis txhob xaiv xaiv thiab os, ib tsam koj txij nkawm ho yog kuv lawm. Maiv txawm hais tib tug niag dag ntsuav li ntawd rov qab rau Nus. Ces Nus thiaj li hais tias, Maiv, kuv yeej nyiam koj tiag tiag li hos. Kheev lam koj ho nyiam kuv thiab es kom tiam no tau koj los yog kuv tus xwb os. Ces Maiv kuj luag luag thiab Maiv kuj hais lus niag dag ntsuav tsis paub xyov yog Maiv hais tiag los hais dag. Tab sis mas Nus kuj nyiam nyiam Maiv kawg nkaus li lawm. Ho nyob li ntawm Maiv los nws ntsia Nus kuj yog ib tug tub loj siab ntshua zoo nraug rhib thiab ntag. Tiam sis nyob li ntawm Maiv nws kuj xav hais tias, txog lub paj tsiab 31 ib zaug lawm ntshe lawv lam tuaj mus ncig pov pob ua si dhau kev xwb, xyov lawv puas yuav nyiam yus tiag tiag thiab. Ces Maiv tsuas lam nrog lawv tso dag tso luag raws li txoj kev tuaj mus dhia qaib los yog tuaj mus nqaum paj nqaum nruas tuaj mus pov pob ntawd xwb, kuj tsis tau muaj siab dab tsi kiag li thiab no na. Ces nyob rau hnub ntawd lawv sawv daws kuj pov pob ua ke ib hnub nkaus. Ces Nus lawv kuj rov qab los mus tsev. Lub sij hawm thaum Nus los mus tsev, Nus yeej xav ntsoov txog Maiv tas li xwb ntag. Ua cas ib txwm tsis tau pom ib tug hluas nkauj yuav loj siab zoo nkauj ntxim hlub npaum li Maiv kiag li, thiab ua cas Maiv xyov nws hais lus dag los hais lus tiag ua cas yuav hais tau raug Nus lub siab ua luaj li. Tsis paub xyov yog nws nyiam Nus thiab es nws hais tiag tiag hauv nruab siab tuaj los, xyov yog nws pom tau hais tias Nus lawv nyiam nyiam nws es ntshe nws lam tso dag rau Nus xwb. Ces Nus nws kuj xav npaum li cas los kuj xav tsis tawm li thiab. Nyob rau puag thaum ub ntawd mas yeej muaj xov tooj lawm thiab os, tab sis mas tsuas yog siv hu thiab sau ntawv ua dog ua dig xwb, ces yeej tseem sib tham pom ntsej muag tsis tau kiag li thiab no na, thiab sib tham ywj siab tsis tau thiab no, rau qhov lub sij hawm puag thaum ntawd mas xov tooj nws siv hu xwb ces nws txiav nyiaj loj loj kawg nkaus li. Ces lub sij hawm thaum ntawd lawv siv xov tooj ces yeej siv kiag tham zoj li ib ob nas this los yog tias siv sau ntawv me ntsis li ntawd xwb no na. Ces nyob rau hnub ntawd Nus nws kuj thov tau Maiv lawv tus xov tooj hauv tsev thiab. Ces Nus thiaj li los muab hu mus nrog Maiv tham sib txuas lus ua dog ua dig. Ces Maiv los kuj tseem rov qab hais lus yam muaj siab tas tas rau Nus li thiab ntag. Ces thaum no haj yam ua rau Nus nws muaj siab. Ces txhua txhua hnub ces Nus yeej mus ntsib mus nrog Maiv pov pob li ntag. Ces Nus txawm mus nrog Maiv pov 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 pob tau tsib rau hnub nkaus, ces ua rau Maiv los kuj nyiam nyiam Nus kawg nkaus li lawm thiab no na. Ces nkawd txawm pib ua nkauj ua nraug los mus tau kaum tawm nyuag hnub xwb no los mas. Ces tom qab lawv xaus pob kiag ntawd xwb ces tseem muaj ib tug yawg nrauj, nws kuj nyiam nyiam Maiv kawg nkaus. Ces nws cia li tuaj muab Maiv zij kiag mus ua poj niam lawm thiab ntag. Ces thaum muab Maiv zij kiag mus txog, ces xyov ua li cas lawv yim niag Hmoob ntawd ces phem phem tas zaj tas zog, txawm cia li tsis nyiam Maiv kiag li thiab no na, niag niam pog thiab txiv yawg ces cem cem Maiv kawg nkaus li. Maiv ua mov ib nyuag muag los hais tias muag dhau lawm, ua ib nyuag tawv zog los qhuas tias mov tsis siav li, ua zaub tsis qab ntsev los hais tias tsuag dhau lawm, ua qab ntsev los hais tias dawm ntsev li lawm ntag. Ces cem cem ntxub ntxub Maiv tas zaj tas zog lauj. Thaum no Maiv pom tau hais tias lawv tsis nyiam Maiv li, lawv los nyob ua lub niag neej tsaus ntuj nti ua khab ua khuav, es yus yog ib tug nkauj xwb ho los mus yuav ib tug niag yawg nrauj li no. Thiab tsis tas li ntawd ua cas niam pog thiab txiv yawg lub siab yuav phem thiab lim hiam tag npaum li no, es tsis xav nyob kiag li, xyov yuav rov qab los xyov yuav ua li cas. Yuav rov qab los ntshe yuav tau ev lub niag npe hu ua poj nrauj, cas yuav chim siab ua luaj li. Ho yuav tsis mus yuav lam nyob tid txoj niag kev txom nyem ntawd los ua cas niag niam pog thiab txiv yawg yuav txawj ua phem thiab siab lim hiam tag npaum li. Ces niaj hnub txw lawv tus niag tub ces thaum no ces tus niag tub los cia li mloog niam pog thiab txiv yawg lus ces niam pog thiab txiv yawg tias tsis zoo no ces nws cia li cem Maiv nrog li lawm thiab. Ces Maiv chim chim siab tas zog, Maiv thiaj li hais rau Maiv niag txiv hais tias, tos koj ua yawg nrauj los ntshe niam thiab txiv nej sib koom siab ua li no, es nej thiaj li muab nej tus nyab hlob nrauj li ntawd lawm. Zoo li koj coj li nej ko xwb ces yuav tsawg tus los ntshe yuav tsis nrog nej nyob li os. Maiv quaj quaj, Maiv txawm hais li ntawd rau Maiv tus txiv. Ces thaum no Maiv tus txiv txawm chim ceev ceev tam sim ntawd ces thiaj li muab Maiv ntaus kiag ob peb nrig, muab Maiv npaws tej caj dab tej xub pwg ntawd mas doog tag li. Ces Maiv quaj quaj tsis pom qab yuav ua li cas. Maiv thiaj li khiav tuaj mus txog rau tim Maiv niam thiab Maiv txiv. Ces Maiv tuaj hais rau Maiv niam thiab Maiv txiv lawv hais tias nws tsis hlub Maiv kiag li, ntshe Maiv yuav rov qab los nrog Maiv niam thiab Maiv txiv lawv nyob. Tab sis nyob li ntawm Maiv niam thiab Maiv txiv lawv ces ua lub neej txom txom nyem kawg nkaus li no na. Nyob lub niag tsev pheeb suab loj zog li lub niag txhab xwb ntag, ces lub neej txom txom nyem kawg nkaus. Ces Maiv niam thiab Maiv txiv thiaj hais tias, Kav liam os me ntxhais, kav tsij nrog vauv nyob li ntawd ib ntus, tej zaum ib hnub twg vauv neb tawm tsev lawm ces koj yuav ua lub neej kaj siab lawm, neb yuav tsis nrog niam pog thiab txiv yawg nyob mus ib txhis. Es thaum neb tawm tsev lawm ces nyaj vauv yuav mloog koj hais lawm thiab neb yuav txawj sib hlub tuaj lawm os. Thiab tsis tas li ntawd peb saib los zoo li vauv lawv kuj yog ib tsev neeg muaj koob muaj npe muaj nyiaj thiab es kav tsij nrog lawv nyob, tej zaum ib hnub twg lawv yuav hlub koj thiab os. Ho yog hais tias koj cia li ua poj nrauj rov qab los nrog koj txiv peb nyob li no, ces cov hluas nraug los yog tias cov txiv neej tuaj tham koj thiab yuav yuav koj mus ua lawv poj lawv sev dua mas tsuas yog cov yawg nrauj thiab yawg ntsuam uas laus tshaj tus vauv ntawm koj ob peb npaug lawm xwb na. Es kav liam lam ua cav lwj nyob sib ib ib ntus xwb neb tawm tsev lawm ces nyaj yuav tsis muaj dab tsi nyuaj siab lawm thiab. Ces Maiv niam thiab Maiv txiv los kuj tsis tuaj Maiv tog kom Maiv cia li kav tsij ua tiag nyiaj ua tiag uv nyob xwb. Ces Maiv txawm quaj quaj Maiv rov qab mus tsev lawm, cia li mus tiv txoj niag kev txom nyem, nyob ua lub neej tsaus ntuj nti tsis pom qab tso pa qhia rau leej twg li. Maiv nws kuj mus ua ib tug neeg dig muag lag ntseg rau lawv tsim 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 Maiv tau rau lub hli nkaus. Thaum no ces niam pog thiab txiv yawg lawv cem cem tas zog ces lawv thiaj li tias tsis yuav Maiv lawm kom cia li muab Maiv nrauj no. Ces lawv niag tub ntawd los ntshe xya las xwb no los mas niag tsis tshua txwm pua pes tsawg thiab. Ces txawm cia li ua li nws niam thiab nws txiv hais, ces txawm cia li muab Maiv nrauj rov qab los mus no na. Ces thaum Maiv rov qab los mus nrog Maiv niam thiab Maiv txiv nkawd nyob, ces Nus cov niag phooj ywg thiaj li tuaj qhia rau Nus paub hais tias, Ub, koj tus niag hluas nkauj hu ua Maiv ntawd, lawv muab zij mus ua nyab tau rau lub nyuag hli xwb lawv tsis hlub kiag li. Tam sim no lawv muab nrauj rov qab los nrog niam tais thiab yawm txiv nyob lawm. Koj tsis xav li cas no rov qab mus tham me. Thaum ntawd ua rau Nus zoo siab twb ywm rau hauv nruab siab hais tias, ua cas tus hluas nkauj yus ib txwm nyiam nyiam thiab ntshaw ntshaw, es cas tsis yog yus tus. Es nim tias mus ua poj nrauj los lawm yuav rov qab mus tham yuav rov qab mus yuav los ntshe lub teb lub chaw yuav hais yus tsis zoo pob. Nus ib ke xav li ntawd ho ib ke xav hais tias, ua cas yus nyiam thiab hlub nws tag npaum li ntawd, thiab nkawd niam ua nkauj ua nraug zoo zoo es xav tsis txog hais tias lawv yuav tuaj muab zij kiag li ntawd lawm thiab. Nws rov qab los li ntawd mas yog ib qho zoo kawg nkaus Nus yuav rov qab mus tham no. Ces Nus xav ob peb yam nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li thiab ntag. Ces twb tau peb hnub nkaus tom qab Nus thiaj li txiav txim siab tias rov qab mus saib Maiv seb ho Maiv ho zoo li cas lawm. Ces nyob rau hnub ntawd Nus nws mus ua teb ib hnub los nws kuj los ntxov ntxov kawg nkaus txhawm qhov yuav rov qab tuaj mus saib Maiv. Ces Nus los txog Nus thiaj los da dej tsuag tsuag mus ntsiag to yam tsis qhia Maiv paub kiag li seb Maiv nws zoo li cas thiab nws ua nws lub neej zoo li cas nws ho puas nco qab txog Nus lawm. Ces Nus thiaj li cuab tib ntxo mus txog ntua rau pem tim Maiv lawv tsev. Ces Nus nws txawm mus xauj xauj ua cas lawv lub tsev ntsiag twb to lawv twb pw tag li lawm. Tab sis tseem tshuav Maiv ib tug niam hluas tab tom saib saib ntawv nyob rau pem lub niag rooj. Ces Nus nws txawm mus khob khob qhov rooj. Ces Maiv tus niam hluas ntawd thiaj li sawv tsaus los mus qhib los lub qhov rooj saib na ua cas yog Nus. Ces Maiv tus niag niam hluas ntawd thiaj tias, Ub, Nus koj tuaj sav, koj tuaj dab tsi os? Ces Nus thiaj li hais rau Maiv niag niam hluas ntawd hais tias, Hnov hais tias Maiv rov qab poj nrauj los nrog nej nyob lawm no es puas yog, thiab nej ho dua twg lawm? No ces Maiv tus niam hluas thiaj tias, Yog kawg mas, kuv tus niam laus rov qab los nrog peb nyob lawm. Tab sis hnub no twb yog peb mus ua teb ib hnub sab sab los es nws twb pw lawm, ua cas koj tuaj lig luaj li? Ces Nus thiaj hais tias, Koj sim rov qab mus tsa koj tus niam laus soj, nws puas kam sawv los nrog kuv tham lus ib nyuag pliag. Ces Maiv tus niam hluas ntawd thiaj li hais rau Nuas tias, Ua li ntawd los mas, koj nyob ntawm no tos kuv mam li mus tsa kuv tus niam laus seb nws puas kam sawv. Ces Maiv tus niam hluas thiaj li ncaj nraim nkag kiag rau tom Maiv lub txaj, thiaj li mus tsa tsa Maiv hais tias, Maiv, koj puas kam nrog ib tug Hmoob nraud tham lub nyuag pliag no? Ces Maiv txawm hais tias, Yog leej twg na? Koj mus hais rau nws hais tias kuv nkees nkees lawm, cia lwm hmo tso, kom nws tuaj ntxov ntxov mam li nrog nws nyob no. Ces Maiv tus niam hluas thiaj hais tias, Yog Nus na, Nus rov qab tuaj saib koj dua no. Ces lub sij hawm thaum Maiv hnov dheev Maiv tus niam hluas hais li ntawd, ces Maiv nws twb hnov tsis khav, nws txawm hais tias, Ha, koj hais tias yog Nus? Tos nco xwb ua cas Maiv txawm siv nqis saum txaj los mus rau hauv av hauv no lawm. Ces Maiv mam li tawm tuaj mus qhib plho qhov rooj saib na ua cas Nus twb tuaj sawv tib tug dub lug nyob rau sab nraum zoov nraud. Ces Maiv nws twb cheem tsis tau nws tus kheej, tos nco nws twb dhia mus muab Nus khawm nkaus. Ces nws mam hais rau Nus hais tias, Nus, yog tiag los dag, ua cas hnub no kuv rov qab pom koj rov qab ntsib koj dua? Ces Nus nws twb hais rau Maiv tias, Maiv, yog kuv tiag tiag los mas, koj puas paub hais tias txij li hnub koj muab kuv tso tseg khiav mus yuav txiv lawm, kuv nco koj thiab kuv nyob nyuaj npaum li cas? Ces Maiv thiaj hais rau Nus hais tias, Nus, thov txim os, tsis yog tias kuv txhob txwm mus yuav txiv, tsis yog tias kuv xav ncaim koj es kuv khiav koj mus. Twb yog lawv tuaj muab kuv txhom tuaj muab kuv zij es kuv yog ib tug ntxhais, kuv lub zog me me xwb kuv tiv thaiv tsis tau kuv tus kheej. Es peb Hmoob txoj cai lawv muab zij li no lawm ces tsis pom qab yuav rov qab los lawm. Es kuv thiaj li ua ib siab mus nrog lawv nyob mus ua lawv nyab. Tab sis lawv twb tsis nyiam kuv, xav tsis txog hais tias kuv txoj hmoo yuav phem tag npaum li no, es mus ua neej txog tog yuav raug lawv rov qab muab ncaws rov qab los li no, mas yog qhov uas tu siab tshaj plaws li os Nus. Yog xaiv tau es thaum ntawd ces kuv xaiv koj kuv nrog koj mus, ntshe kuv lub neej twb tsis zoo li no. Ces Nus thiaj li hais rau Maiv hais tias, Maiv, tsis txhob tu siab lawm os, ntshe wb txoj hmoo yeej los li no, es txawm li cas los kuv ua lub ntuj tsaug uas lub ntuj rov qab muab koj thau rov qab los rau kuv lawm. Txij no lawm tod kuv yuav tsis pub koj plam, yuav tsis pub koj mus ua luag tug ntxiv lawm. Ces Maiv thiaj hais rau Nus hais tias, Nus, kuv twb muaj ib zaug neej li no rov qab los lawm, es xyov koj puas yuav hlub kuv tiag lawm os? Es yog koj xav hais tias kuv mus ua poj nrauj ib zaug los lawm, es koj yuav tuaj tham kuv ua si, muab kuv ua lub chaw so taws xwb no ces kuv thov koj thiab, txij li hmo no mus koj tsis txhob tuaj ntxiv lawm. Es kuv nco nco koj los ces ua ib zaug nco rau hauv nruab siab tsis pom koj, ces tsis ntev xwb kuv yuav hnov qab tau koj mus lawm os Nus. Ces Nus thiaj li rov qab hais rau Maiv hais tias, Maiv, kuv yeej hlub koj tiag tiag los mas. Txawm hais tias koj yuav mus ua ib zaug neej yog Hmoob tus poj niam ib zaug los lawm los, kuv yeej tsis xav li cas thiab kuv yeej tsis xu siab, es kuv yeej tseem hlub koj zoo ib yam li qub os Maiv. Ces Maiv nws txawm rov qab hais rau Nus hais tias, Nus, ua cas tiam no kuv yug los yuav tau txoj hmoo phem daim ntawv ntuag ntuag ua luaj, es ua cas kuv yuav tu siab rau kuv txoj hmoo tiam no ua luaj li? Kuv yeej xaiv tsis tau tus tib neeg kuv hlub thiab tus kuv nyiam, es kuv nim mus ua lub neej ua khab ua khuav rov qab los li no lawm. Txawm hais tias koj yuav hlub hlub kuv los ntshe lub teb lub chaw lawv yuav hais koj tsis zoo, thiab koj niam koj txiv los ntshe yuav tsis muaj lub chaw vam khom rau koj li os Nus. Kuv muab xav xav los lawm ua rau kuv cia li txaj muag rov qab ntsib koj li lawm os Nus. Ces Nus thiaj li hais rau Maiv hais tias, Maiv, koj tsis txhob xav li ko mas. Koj xav hais tias lub neej nws yog wb lub, nyob ua ke yog wb nyob ua ke, twb tsis yog kuv niam thiab kuv txiv, thiab twb tsis yog luag lwm tus neeg nyob sab nraud ne. Txawm lawv yuav hais li cas los kuv tsis quav ntsej, tsuas wb sib sib hlub xwb ces yog ib qho uas zoo tshaj plaws rau kuv lawm os Maiv. Nus yim hais zoo ces yim ua rau Maiv quaj, yim ua rau Maiv tu siab xwb. Maiv tu tu siab rau Maiv txoj hmoo, ua cas nim mus ua ib zaug poj nrauj los lawm. Es tus tib neeg ib txwm hlub hlub yus, yus tus me qub hluas nraug, tseem rov qab hais lus zoo zoo rau yus, yuav rov qab yuav yuav yus tuaj thiab. Es cas yuav ua rau yus txaj muag ua luaj li, yus ua ib zaug poj nrauj lawm, rov qab mus yuav yus tus hluas nraug ntawd los ntshe lub teb lub chaw yuav hais yus tsis zoo. Maiv xav li no ces Maiv tu tu siab thiab Maiv quaj quaj kawg nkaus, yeej tsis pom qab yuav hais ib lo lus twg rau Nus kiag li lawm. Tab sis Nus ces yeej hais tas zog hais tias txawm yuav qaub thiab yuav iab los Nus txaus siab yuav lees txais, ces Maiv nws kuj tsis pom qab yuav ua li cas. Ces txij li ntawd los mus Maiv thiab Nus nkawd kuj rov qab los pib ua nkauj ua nraug sib sib hlub zoo li yav tag. Nkawd twb ua nkauj ua nraug los mus tau rau lub hlis nkaus, ces Nus thiab Maiv nkawd twb yuav sib yuav no na. Tab sis mas Maiv niam thiab Maiv txiv thiaj li hais rau Maiv hais tias, me ntxhais, koj twb mus ua poj nrauj ib zaug li ko los lawm, es nyob li ntawm Nus nws tseem yog ib tug nraug xwb tsis tau muaj poj niam dua, thiab txiv neej lub niag siab phem phem thiab lim lim hiam tas zog li os. Lawv paub hais tias koj mus ua ib zaug neeg nrog txiv neej pw li ko los lawm, ces lawv xub xub siab thiab lawv txias txias siab li os. Tsam koj mus es Nus tsis hlub koj. Yeej paub hais tias tam sim no nws rov qab tuaj hais lus zoo zoo rau koj thiab hlub hlub koj los mas. Tab sis vim yav tag los neb yog nkauj yog nraug neb ib txwm sib sib hlub, es ntshe nws tseem tshuav kev hlub rau koj xwb. Thaum neb tseem ua nkauj ua nraug ces nws xav ua zoo rau koj, tab sis wb ua niam ua txiv wb ntshai tsam nws lam dag koj xwb. Thaum nws yuav koj mus es neb muaj lus tsis sib haum ces nws muab tej teeb meem no rov qab los mus hais rau koj los mus tsoo rau koj xwb, ces yuav ua rau koj rov qab tsim txom koj tus kheej nyuaj siab tshaj qhov qub tuaj. Wb ua niam ua txiv wb xav hais tias koj twb mus ua neej yuam kev ib zaug li no lawm, txij no lawm tod wb tsis xav kom koj yuam kev mus ntxiv, tsis xav kom koj ua poj nrauj tom ob rov qab los. Es yog tias koj tso tau me tub Nus tseg no ces kav tsij tso nws cia, tsis txhob tham, tsis txhob ua nkauj ua nraug, tsis txhob yuav nws. Koj yog ib tug poj nrauj lawm koj kav tsij mus nrhiav kom tau ib tug yawg nrauj los yog ib tug yawg ntsuam es thiaj yuav phim koj, thiab luag thiaj yuav hlub koj mus kom txog hnub kawg. Txawm hais li ntawd rau Maiv, ces Maiv xav xav los kuj zoo li Maiv niam thiab Maiv txiv nkawd hais thiab. Ces txij kiag li ntawd los mus Maiv nws txawm cia li ua ib siab nrug deb zuj zus ntawm Nus mus lawm. Ces Nus saib ua cas Maiv txawm cia li txawv zuj zus, txoj kev hlub tsuag zuj zus tuaj. Nus thiaj li hais rau Maiv hais tias, Maiv, ua cas koj coj txawv zuj zus lawm? Thiab kuv twb hais tias lub hli no kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob no, es ua cas koj hloov siab lawm thiab koj tsis kam lawm es yog ua li cas? Ces Maiv tsuas teb rau Nus hais tias, twb yog kuv nyuam qhuav mus ua poj nrauj ib zaug los, es kuv xav kom kuv nyob ntev ntev ob peb xyoos ntxiv tso. Yog yuav yuav txiv no los kuv mam li yuav. Yog tias koj tos tau kuv los koj mam li tos, ho koj tos tsis tau kuv no los koj pom leej twg zoo ces koj kav tsij mus yuav los mus ua koj poj koj sev. Ces Maiv tsuas hais lus li ntawd rau Nus lawm xwb, yeej tsis hais ib lo lus kom ruaj khov rau Nus kiag li. Ces Nus nyuaj nyuaj siab kawg nkaus, Nus los tsis pom qab yuav ua li cas. Niaj hnub tuaj mus nrog Maiv nyob los Maiv yeej tsis hais ib lo lus zoo rau Nus li lawm. Thiab txij li ntawd los mus ces Maiv nws txawm cia li pib tham hluas nraug lauj. Maiv nws tsuas yog tham tib co yawg nrauj yawg ntsuam uas twb los laus tsawv lawm xwb, ib nrab neeg nkaus li li ntag. Thiab cov ntawd ces lawv tib co muaj muaj nyiaj, lawv tib co tsab tsab muaj tuaj lawm xwb no. Lawv tuaj ces lawv tib co caij tsheb tuaj thiab tuaj mas yuav tej me txiv hmab txiv ntoo mas ntau ntau nplawg ntias tuaj li lauj. Tuaj ua zoo zoo rau Maiv thiab Maiv niam Maiv txiv lawv lawm xwb ntag. Muab nyiaj rau Maiv siv, muab nyiaj rau Maiv niam Maiv txiv siv li ntag. Ces tib neeg txom nyem lub siab thaum pom nyiaj li no ces lub siab yuav hloov tag nrho mus li lawm. Ces Maiv txawm pib ua phem zuj zus rau Nus tuaj. Ces Nus tu tu siab kawg nkaus, Nus thiaj hais rau Maiv hais tias, Maiv, yog koj xav hais tias koj twb ua poj nrauj ib zaug los lawm, es koj yuav yuav thiab koj yuav tham cov yawg nrauj yawg ntsuam lawm xwb es lawv thiaj li txawj ua zoo rau koj thiaj li txawj hlub koj no ces koj qhia kom tau ib lo tseeb rau kuv es txij no mus kuv yuav ua ib siab kuv yuav tsis tuaj cuam tshuam koj ntxiv lawm. Ces Maiv quaj quaj thiab Maiv ib ke kuj tseem khuv xim Nus kawg nkaus. Tab sis Maiv niam Maiv txiv hais li ntawd rau Maiv thiab zoo li kuj yog lus kawg nkaus li lawm. Ces Maiv quaj quaj Maiv txawm rov qab hais rau Nus hais tias, Nus, Koj yog ib tug nraug xwb, kuv ib tug poj nrauj lawm, wb yuav tsis sib phim. Es txawm koj yuav hlub hlub kuv, koj yuav kuv mus nrog koj nyob los ntshe lub teb lub chaw luag yuav hais koj tsis zoo, ntshe luag yuav xyav koj lub koob lub npe tsis zoo, es kuv hlub hlub koj thiab kuv tsis xav kom luag hais tsis zoo rau koj. Es txij no mus koj kav tsij mus nrhiav kom tau ib tug nkauj xwb phim phim koj, koj mam li yuav los mus ua koj poj koj sev, es lub teb lub chaw luag thiaj li huab thiaj hwm koj thiaj tsis xyav koj lub koob tsis zoo. Ho nyob li ntawm kuv ces yog niag poj nrauj niag neeg liam liam xwb. Es txij no mus thov koj tsis txhob nco kuv lawm, cia kuv mus raws li kuv txoj kev phem thiab kuv txoj hmoo phem phem tiam no Nus. Maiv nws kuj quaj quaj, nws txawm hais li ntawd rau Nus xwb, tab sis Nus yeej tsis nkag siab li. Nus hais tias, cas thaum koj nyuam qhuav los es kuv tuaj nrog koj nyob nrog koj tham, koj twb txaus siab yuav ua txhua tsav txhua yam, koj twb hais tias txij no mus yog kuv hlub koj tiag ces koj yuav hlub kuv thiab no ne. Ua cas tam sim no muaj cov yawg nrauj yawg ntsuam tuaj mus tham koj, tuaj mus ua zoo zoo rau koj, es koj nrog lawv nyob hauv taub hau tsheb xwb ces koj ho yuav muab kuv tso pov tseg. Ua cas koj lub siab yuav phem thiab lim hiam ua luaj li? Nus txawm cem cem Maiv tas zog los Maiv tsis pom qab yuav teb Nus li cas. Maiv tsuas paub hais tias, Nus, kuv twb yog ib tug poj nrauj lawm es kuv tsis phim koj lawm os mog. Koj kav tsij mus nrhiav kom tau ib tug hluas nkauj es koj mam li hlub nws xwb. Koj tsis txhob nco ib tug poj nrauj liam liam zoo li kuv no lawm. Es kuv yeej paub zoo hais tias txawm kuv yuav hlub koj thiab koj yuav yuav kuv mus nrog koj nyob los, thaum mus txog koj niam thiab koj txiv lawv yuav tsis nyiam kuv, ces ntshe yuav zoo li kuv lub qub neej tag los ntawd xwb. Es kuv lub neej lwj lwj siab txaus lawm os, txij no mus ces ntshe kuv yuav mus yuav cov kom laus laus phim kuv lawm xwb. Es txawm hais tias lawv yuav laus dua koj thiab tsis zoo li koj lawm los, tsuav lawv lub siab lub ntsws hlub kuv kom tag thiab kuv lub meej mom mus phim li lawv lub, es kom lub teb lub chaw tsis txhob xyav ib tug ib lub koob tsis zoo, ces kuv txaus siab lawm os. Maiv nws tsuas hais li ntawd rau Nus xwb ces Nus quaj quaj, Nus kuj rov qab los mus tsev lawm. Ces txij li ntawd los mus Maiv txawm cia li tham tib co yawg nrauj yawg ntsuam lauj, tib co muaj muaj nyiaj. Maiv tseem tham tsis yog tham ib leeg thiab, tham coob coob tus li thiab ntag. Ces pheej nrog tus no mus ua si ib hnub, tag kis mus nrog tus tod lawm. Ces txawm muaj ib zaug muaj ib tug yawg nrauj tuaj thauj Maiv mus ua si tau peb hnub peb hmos, mam li xa Maiv rov qab los mus txog tsev. Ces thaum no Maiv niam thiab Maiv txiv tsis zoo siab lauj. Ces Maiv niam thiab Maiv txiv txawm hais rau tus yawg nrauj ntawd hais tias, koj twb tuaj yeem coj mus tau peb hnub peb hmos li no lawm ces tam sim no wb tsis pub Maiv rov qab los mus tsev, tsis pub los nrog wb nyob lawm na. Es koj nyob qab zeb nyob qab ca los kav tsij coj mus nrog koj nyob, ciaj los yog koj neeg, tuag los koj dab lawm txij no mus. Ces thaum ntawd tus yawg nrauj ntawd tsis kam yuav Maiv thiab las. Txawm hais rau Maiv niam thiab Maiv txiv tias, Ub, nej tus ntxhais no yog ib tug ntxhais ua dog ua dig xwb, nrog hluas nraug coob coob tus ub tus no, thiab kuv nrog nws li no mas kuv muab nyiaj rau nws lauj, muab nyiaj ntiav nws lauj, tsis yog kuv coj mus dawb dawb do do na. Mas hais rau nej ua niam ua txiv kuv tsis yuav. Ces thaum no ua nyuab ntsuav tus twg los tus tsis kam yuav Maiv lauj. Ces thaum ntawd txoj hmoo tsis zoo thiab no los mas Maiv tseem muaj tib plab niag me nyuam lawm thiab no na. Ces Maiv niam thiab Maiv txiv nkawd txawm cia li cem cem Maiv lauj, hais tias ua cas Maiv yuav tsis txim txiaj li, twb mus poj nrauj ib zaug li ntawd los lawm cas tsis xaiv kom tau tus tsheej haj, es yuav yuav thiab yuav hlub tau Maiv tso, Maiv mam li ua nkauj ua nraug nrog, cas Maiv yuav mus xuaj liam ua luaj li. Ces Maiv niam thiab Maiv txiv nkawd cem cem Maiv lauj. Thaum no txawm ua rau Maiv nyuaj nyuaj siab thiab Maiv tu tu siab. Ces Maiv quaj quaj, Maiv thiaj li txiav txim siab haus tshuaj hlawv muab Maiv txoj sia txo tuag lawm. Es nyob li zaj ntawm no kuv tsuas yog muab tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb. Es kuv vam thiab cia siab hais tias yuav tsim tau kev lom zem me me rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, los yog tias nej yuav muaj kev kawm me ntsis rau zaj dab neeg ntawm no thiab. Es peb los sib ntsib li no xwb, peb mam li sib ntsib nyob rau zaj txuas ntxiv tom ntej no.